Tanyo ciek sanak, lai buliah awak batanyo sanak? Awak acok lalu siko sanak, mungkin dak taituang kali awak lalu siko lai sanak. Cuman nan ka awak pertanyakan tu mah sanak, mode ko sanak ah. Satiok awak lalu siko mah sanak, malinteh di siko ko mah sanak ah. Nan ka awak tanyoan kini ko mah, rel kareta api nan kini ko ah, nan awak lalu sabanta ko mah. Ko ah. Caliak sanak ko ah. Awak tagak Honda ko saketek tu sanak ah, ko ah. Kan ko rel kareta api ko sanak ah. Dari ma mulai awalnyo kareta api ko ah? Masalah lah samak kiri kanan kan. Dari ma mulainyo? Mungkin di anak-anak mudo kini mungkin alun tajawek deh. Mungkin ado nan tahu tapi ndak detail jawabannyo doh gitu. Kan rel kareta api ko sanak ah. Lah samak kan. Nan wak heran dari ma mulainyo kareta api, apo ko rel kareta api ko gitu ah. Ado nan bisa manjawab dak? Wak pengen cari tahu ah gitu ah. Takana lah dak wak eh. Dari ma mulai awal mulai no kareta api ko gitu ah. Di ma stasiunnyo dulu gitu ah. Dari Kayu Tanam kah? Atau dari Kayu Tanam sampai ka ma ko lah gitu ah. Karano satiok awak lalu siko sanak, tigo kali awak basobok rel sanak, tigo kali. Beko abih di jalan iko ko mah, di kanan beko mah ado lo rel ciek lai tu ah. Caliak di sanak beko. Abih di kanan tu mah, bajalan awak kateh, sabalum garbang parbatasan dakek jambatan tu mah sanak ah, apo? Parbatasan kabupaten mah sanak. Kabupaten Tanah Datar, antah jo Pariaman ko lah. Lupo lo ah. Pokoknyo parbatasan tu lah, gerbang parbatasan tu lah. Ado lo rel sabalun tu. Gagah lo relnyo itu ah. Kama tibonyo rel tu takana awak, kareta api tu. Di ma barakhirnyo gitu ah? Ka Singkarak kah? Ka Solok kah? Itu alun tahu sampai kini deh sanak. Ko ah, kan ado lo rel ciek lai sanak, ko ah, ko ah. Ko rel ko ah, berarti rel rute nan tadi tu. Di ma stasiunnyo, dari Kayu Tanam kah? Sudah tu sampai ka ma kah gitu ah. Sampai ka Singkarak, atau sampai ka Solok, atau sampai ka Dharmasraya rel kareta api ko gitu ah. Ado sanak nan bisa manjawab? Tolonglah jalen agak saketek sanak. Setelah iko ko beko mah sanak ado lo rel kareta api ciek lai beko mah dakek gerbang tu ah, gerbang Padang Panjang tu ah. Caliak di sanak iko tu.